Jaslar bándirgisi. Ketip baratırman, xoshlasa almay. Gúzdiń sońǵı ayı, ayazlı kúnler. Ózińsiz atpaqta uyqısız túnler. Bir júrekti bóldi ekige kimler? Ketip baratırman, xoshlasa almay. Mórlengen yadıma baxıtlı demler, qáste júregimdi endi kim emler? Yar qıldı ózine júregi keńler, ketip baratırman, xoshlasa almay. Kónbeske ilaj joq, táǵdirdiń isi. Neler bolıp ketti, túsinbes kisi. Aytılmaǵan sońǵı sózim de usı. Ketip baratırman, xoshlasa almay. Ayralıqtıń emi deydiler waqıt, júrek jılasa da tileymen baxıt. Sensizliktiń búgin esigin qaǵıp, ketip baratırman, xoshlasa almay. Avtor Bekbergen Ádilbaev. Oqıp esittirgen Nargiza Qańlıbekova.